Isabella, awak tak payahlah menangis terus. Karena tak ada siapapun yang boleh selamatkan awak. Saya udah cakap pada awak bukan? Kalau saya nak berkahwin dengan awak. Selepas itu saya akan tanya, apakah arwah datang untuk usik saya karena saya berkawin dengan janda sungguhan. Syukurlah kalian selamat. Aku benar-benar khawatir. Ya jelas aja kamu khawatir, Isabella. Permainan hantu-hantuan ini sudah seperti kayak anak kecil. Semuanya sudah harus selesai sekarang. Selesai. Isabella. Mami tuh gak habis pikir ya. Apa sih ada di otak kamu? Untung aja ada Lena. Kalau tidak ada Lena, kamu sekarang ini sudah benar-benar jadi janda, tahu nggak? Pernikahan ini udah membuat rusak akal sehat kamu, Isabella. Cukup, Mi. Mami harusnya terima kasih sama Imran dan Ferdi. Karena mereka udah bayarin diri mereka sendiri untuk nyelamatin Mami dan Alena. Udah, Mi. Mami jangan bicara apapun lagi. Jangan ucapin satu patah kata pun. Imran adalah laki-laki yang aku cintai. Dan dia adalah suami aku. Aku nggak mau seorang pun menjelek-jelekan dia. Kalau Mami nggak suka itu, Mami boleh pergi dari sini. Silakan. Isabella, kamu nyuruh Mami pergi sama laki-laki gila yang bernama Faris, begitu? Enggak. Mami nggak mau. Mami mau tinggal di sini. Kalau gitu, Mami jangan ngomong. Makasih ya, Kak. Ini adik Ai. Kita payah berucap terima kasih. Bang, sekarang kita gimana, Bang? Mereka udah tahu kalau kita masih hidup. Oke, Mami Alena, tinggal kabel ini. Karena kalian tak bisa ikut serta. Ferdi, kita kena buat satu perkara. Supaya mereka pergi dari villa ini. Oke? Ratna, Alena, ini pada kemana sih? Padahal aku mau nitipin Lila karena aku harus berangkat ke pertemuan itu. Ma, kayaknya aku emang bener-bener nggak bisa pergi untuk datang ke pertemuan itu, Ma. Karena nanti nggak ada yang jagain Lila kalau aku tetap maksa untuk pergi ke balai desa. Kamu harus datang ke pertemuan itu, Sasha. Karena semua masalah ini harus cepat diselesaikan. Tapi, Ma, bagaimana acara itu bisa berlangsung kalau aku sendiri dan Mas Ardi tidak datang ke pertemuan itu? Pokoknya, aku dan Mas Ardi tetap nggak akan pergi dan nggak akan pernah ninggalin rumah ini, Ma. Ayo, Mas.
Bagaimana ini Pak Rapli? Kita harus menunggu berapa lama sampai Bu Maurasasa dan Ardi datang? Sebentar. Sabar dulu, Pak. Mungkin nggak lama lagi mereka akan datang. Kayaknya Ardi nggak akan datang. Pak, semua ini buang-buang waktu, Pak. Saya mau pulang, mau nyiapin makanan buat sahur besok. Pertemuan ini nggak akan dilakukan. Udah cukup kalian nyakitin ponakan saya. Maaf Yang Mulia Tengku Faris. Kami sudah mencari kemana-mana, tapi tak tampak. Mereka tak mungkin bertolak dari Pilila. Tengku Faris ini udah buat dosa di bulan suci Ramadan. Dengan berniat berkawin dengan perempuan yang sedang berduka. Allah tak suka Tengku Faris melakukan hal itu. Maka dari itu, semua karangan Tengku Faris dah rusak. Hei! Kalian lekas berambus dari sini. Lekas! Kalian tak payah khotbah semua. Lempar! Bunda yakin dan nampak arwah Imran dalam ruangan ini sebelum asap memenuhi ruangan ini. Iya Bunda. Ay Bunda nampak arwah tuh. Saya juga sekali lagi nampak arwah Imran tuh. Ini kali saya dah nampak arwah Imran tuh dengan jelas. Fatimah, apa awak dah dipahamkan suatu bilik rahasia di villa ini? Karena sebelumnya Imranlah pemilik dari villa ini. Dan awak salah dekat dengan Imran. Tak Farid. Ay tak paham kenapa pun pasal film ini. Kalian semua kena balik ke istana untuk menebus dosa-dosa kalian yang dah kalian buat. Apa kalian tak punya soal lain untuk kalian risaukan? Macam mana kalian berada di villa ini? Hah? Macam mana kalian pahamkan pasal villa ini? Macam mana? Tahu keberadaan villa ini. Jangan berobat lagi tentang Allah. Karena kalian dah berdusta pasal arwah tuh. Imran masihlah hidup. Apa kalian semua sudah melakukan keagungan Allah? Apabila benar, maka you tak akan dapat ampunan darinya. Saya tak peduli. Semasa ini, lekas berambus. Jawab. Maaf Wan Ratu. Kami ini bertolak dari kisah ini. Karena kami tak boleh bekerja pada orang yang tak percaya pada Allah.
Mami udah nggak tahan lagi di Elena. Bener-bener Mami nggak tahan. Mami nggak suka ada di sini. Mana nggak ada udara lagi. Nggak bisa napas Mami kalau kayak begini nih. Oh, Mi, sabar Mi. Kita harus tetap di sini. Atau enggak kita gagalin rencana mereka, Mi. Alena, tapi Mami tuh nggak suka ada di ruangan ini, nggak suka. Sumpek tau nggak? Sumpek. Samsul! Macam mana mereka boleh berada di sini? Maaf Yang Mulia, tapi tak ada yang fahamkan soalan itu. Macam mana mereka boleh dapatkan kereta tuh? Samsul, lekas tutup gerbang tuh. Jom! Baik Yang Mulia. Tunggu Faris, kenapa awak halangi kami? Kami nak bertolak dari sana nih. Kami tak ada perkara lagi, Tunggu Faris. Maka dari itu, biarkanlah kami berjalan. Pergi dari sini. Kalian helah sekejap. Lekas periksa bagasi mereka. Baik Yang Mulia Tunggu Faris. Sepatutnya kita tak usir kedua ustaz tu dari istana ni. Saya tak rasa tenang. Masa kita mengusir ustaz tu sehingga mengakibatkan bulan ini tak suci lagi. Tak. Faris tak lakukan kesilapan. Awak boleh percaya kerana Faris dah boleh faham yang ianya laksanakan. Tunggu Faris, kami ini tak payah berdusta. Sebaiknya Tunggu Faris, jangan berpersangka teruk terhadap insan lain. Allah tidak akan menyukainya. Dan sekarang, biarkanlah kami pergi. Kop! Kalian boleh bertolak semasa ini.
Masa kalian ikut saya terus, ha? Lekas cari mereka. Setiap jengkal di villa ini. Kalian gak periksa. Jawab! Baik, Yang Mulia. Kita udah aman, Bang. Sabella? Aku baik-baik aja, sayang. Untung aja mereka nggak meriksa kursi belakang, Bang. Iya, Ferdi. Alhamdulillah. Semasa ini, tunggu Faris yang perlu kita risaukan. Sabella. Halo? Aku telepon kamu cuma mau bilang terima kasih. Aku ngerasa tersanjung karena kamu mau nikahin aku. Tapi maaf, selamanya aku akan tetap memilih suamiku. Apakah semua dengar suara gaduh tuh? Iya, Bunda. Suara tuh berasal dari bilik Faris. Sesuatu sudah berlaku pada Faris. Jom, kita tengok. Jom. Faris, pasal apa yang dah berlaku? Apa salah awak luapkan kemarahan macam ni? Ha? Enak berjumpa dengan pengacara tuh. Dia yang nangani warisan pertama dari Ayahanda Raja. Enak pastikan apa yang ada kat sini. Jangan sampai mereka kecoh terlebih dulu. Isabella tuh udah bawa sial dalam istana. Mereka udah kurang ajar. Mimpi kita dah hancur masa ni. Tak ada yang dapat kita pertahankan. Tenang, tenanglah semuanya. Kita pastikan dapatkan jalan keluar untuk urus semua soalan teruk ini. Jom, Pak Ji. Sejak semasa-mana, kata awak tu berisikan ide jitu. Hormatilah saya, Faris. Diam! Tak payah you berdua cakap macam tu. Masa ni kita kena bertolak ke istana. Halayak tak patut tahu akan hal ni. Persoalan ini bukan main-main. Sekali rapat desa dibuka, kamu wajib menghadirinya. Ya, semakin cepat kamu hadapi masalah, akan semakin baik. Agar tidak menjadi keresahan warga. Maafkan saya, bapak-bapak semua. Saya benar-benar ngerasa bersalah. Sekali lagi, maafkan saya. Kamu itu kurang tegas, Ardi. Harusnya kamu bisa membujuk Sasa untuk datang ke rapat desa yang kedua. Sudah lama. Sudah. Kamu itu yang harus menyudahi semua masalah ini, Sasha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tiara. Maafkan saya kalau kehadiran saya mengganggu kalian semua di sini. Tapi saya ingin menyampaikan sesuatu yang sangat penting. Saya ingin bicara sama Ardi. Saya mau dia menceraikan saya sekarang juga. Aduh, ampun deh. Aduh, gimana sih ini dari tadi Mami nyari sinyal nggak ada terus-terusan. Nyari sinyal kok susah banget kayak nyari orang jujur zaman sekarang nih. Mi, udahlah Mi. Kita harus sabar untuk nunggu mereka ngeluarin kita dari sini. Apa kamu bilang? Nunggu? Nunggu sampai kapan? Hah? Sampai kapan? Sampai rambut Mami ini ubanan semuanya begitu? Nah, kamu nih enggak aja ya. Sinyal mana sih ini? Ada sinyal. Bagus dari tadi dong ini. Ampun deh.
Kamu harus ceraiin Tiara sekarang juga, Ardi. Dan sekarang juga kamu harus ucapkan talak. Biar para tetua menjadi saksinya. Ada apa lagi, Ratna? Kamu tuh kalau nelpon pasti ada maunya. Kamu tuh kemana aja? Sekarang baru nelpon, hah? Kak Maura bukan begitu, soalnya aku... Ah, udahlah. Aku tuh nggak ada waktu lagi untuk dengar alasan kamu. Aku lagi sibuk. Kak Maura. Kak Maura? Jadi bagaimana keputusan kamu, Ardi? Saya harus sholat istikharah dulu untuk meminta petunjuk dari Allah. Hanya karena dengan jalan itulah saya bisa mendapatkan petunjuk dari Allah. Tiara, lebih baik kamu pulang aja, ya. Permisi, saya pulang dulu. Assalamualaikum. Sudahlah Faris. Tak payah awak sesali keadaan macam ni. Ibunda bagi janji sama awak. Tak ada sesiapa yang bakal akan jadi raja selain awak sendiri di masa depan. Ana bertemu dengan Pakcik Daud, pengacara mendiang Ayanda Raja. Maafkan saya, namun pada masa ini Pakcik Daud sedang berjumpa dengan klien. Tak payah diusik. Masalahnya tak ada penting. Semua ini menyangkut kerajaan. Masalahnya Ana berjumpa dengan Pakcik Daud. Maaf, saya dah usik Pakcik dalam hal masa ni. Namun saya harus pintakan surat peninggalan Baginda Raja yang baru. Surat wasiat dari Baginda Raja yang baru? Benar. Lekas, bagi saya, Pakcik. Saya tak paham lah. Saya sama sekali belum terima nih surat wasiat yang baru dari Tuan Raja. Pakcik Daud, mengaku saja, Pak. Puan Ratu, saya sama sekali belum terima surat wasiat dari Baginda Raja. Saya tak paham, saya belum dapat callingan nih. Tapi awak adalah penguam bela Baginda Raja. Macam mana awak tak paham masalah ni? Jom, mengaku saja, Awak. Kayaknya Ibunda Ratu dan Paman Azman udah sampai lebih dulu. Mungkin aja mereka ngomongin masalah yang sama, Pak. Coba kita dengar. Pakcik, jangan buang masa saya untuk paksa Pakcik. Seharusnya pekerjaan kita tak berakhir macam ni. Dalam pasal nih, saya tak dusta untuk Tuan Ratu. Sama sekali saya tak terima itu surat wasiat. Mungkin aja dia pakai lawyer dari luar negeri. Kesahan klise, Pakcik Daud. Mengaku saja, Pak. Jangan dustai kami. Saya tak paham lah ini. Mungkin saja Baginda Raja mencurigai ada kerjasama saya sama Puan Ratu. Jadi dia memakai lawyer dari luar negeri. Kurang aja. Imran, sudahlah. Lebih baik sekarang kita pergi dari sini. Iya, Bang. Sebelum mereka ngeliat kita. Macam mana pasal ni dah boleh berlaku pada saya dalam tengah masa yang beruntun, Azman? Janganlah awak bersedih, Norma. Saya dah pertahankan harta dan takhta selama bertahun-tahun di istana tu. Persoalan tu boleh saja terus sangat. Namun kita masih boleh berusaha. Kerana kita tetap sahaja nak jadikan Fuaris tu sebagai pengganti Paduka Raja. Ya, tapi... Ingatlah semasa dahulu, Norma. Kita dah berhasil singkirkan hidup ibunda sedarah dari Imran tu.
demi awak boleh berkahwin dengan Paduka Raja. Maka masa ni kita boleh berjaya singkirkan Imran Tok Faris. Jadi mereka dah bunuh yang saudara dengan saya. Cara pengecut. Imran, aku tahu kamu emosi. Kamu sedih, kamu kecewa sama mereka. Tapi kita nggak boleh marah-marah di sini, Imran. Kita harus tenang. Lepaskan, Isabella. Bang, dengerin Isabella dulu, Bang. Mereka punya kekuasaan. Kalau kita yang nyerang sekarang, kita sama nyerahin diri. You're right. Maafkan, ayo Isabella. Hei. Arifah, apa pasal yang terjadi? Kenapa wajah awak pucat macam tu? Saya nampak mereka berada dalam gedung ini. Kenapa awak ni ngomong cakap nggak jelas? Ngomonglah yang jelas. Saya nampak tuanku Pangeran Imran, Pak Cik. Apa? Kenapa awak tak salah cakap dari tadi? Maafkan saya, Pak Cik Daud. Permainan ini dah mula. Dari seluruh muka bumi, tuanku Pangeran Imran dah pilih bertolak ke ofis saya nih. Ni kabar baik. Saya kena bagi tahu Puan Ratu Norma. Ya. Iya punya. Ampun Pangeran. Saya nak jelaskan semua ini. Beri saya kesempatan. Saya nggak mungkin berkhianat pada hamba. Saya ini masih berpihak pada tuanku Pangeran. Juga aturan ayah, Pakcik. Faham? Isabella, kamu awasin Arifah. Jangan sampai dikasih tahu orang lain. Iya, Ferdi. Kamu nggak boleh kemana-mana, ngerti kamu? Apa sah wajah awak tegang sangat macam tu? Cepat tindakan driver ni untuk kembali bertolak ke Pakcik Daud punya ofis. Ada soalan apa lagi, Azman? Ada beberapa berkas yang tersilap. Saya kena balik sana, Norma. Tak payahlah kita balik sana. Awak boleh telefon Pakcik Daud supaya suruh orang hantarkan berkas tu ke istana. Kerana berkas tu penting sangat. Saya tak nak Pakcik Daud bagi perhatian pada berkas tu. Biarkan berkas tu bersepah kat atas meja kerja dia, Norma. Jom, lekas kita kembali bertolak ke Pakcik Daud punya ofis. Baik, Pakcik. Maka you ni Muslim. Ampun, Pangeran. Tentulah saya ini 100% seorang Muslim, Pangeran. Macam mana boleh nampak gelas ni? Ada air minum? Hah? Bulan ini bulan suci Ramadan.
Masa ini you boleh cakap. Siapa you bekerja dengan Puan Ratu dan Paman Asman? Ampun, Pangeran. Ampun, Tuan. Saya sama sekali nggak mungkin bekerja sama Puan Putri, Puan Ratu. Karena saya ini bekerja buat Tuan. Saya bekerja buat Tuan, Pangeran. Saya orang yang paling setia. Saya ini bukan budak cilaka lah. Masa ini masih bulan suci Ramadan. You jangan cakap dusta. Maaf, Tuanku, Pangeran. Maaf, Tuan. Gawat, itu Ibunda Ratu dan Pak Ci Asman. Dia nggak boleh tahu aku ada di sini. Ikut saya. Diam kamu. Lebih baik kamu diam sekarang. Ampun, beribu. Ampun, Tuan Pangeran. Maafkanlah segala kesalahan saya. Tuan Pangeran. Masa ini you boleh bercakap. Karena you udah pengkhianat. You udah bantu Bunda dan Paman Asman. Sekarang you cakap. You cakap jujur. You pasti sudah bantu mereka dan berkhianat. Di masa mana you udah berkhianat dan ngapain? Untuk bantu mereka. Dekat cakap. Ampuni saya, Tuan Pangeran. Saya sama sekali tidak pernah berkhianat pada Tuan Pangeran. Saya selalu setia. Saya bekerja buat Tuan Pangeran. Maafkan sekali ini, Tuan Pangeran, kalau saya berbuat salah. Pakcik, ini adalah insan biasa. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa bagi ampun pada insan. Bukan Ai. Saya sadar Tuan Pangeran. Saya sadar. Ampuni kesalahan saya. Beri saya kesempatan untuk memperbaiki semua yang telah saya perbuat, Tuan Pangeran. Maafkan saya, Tuan Pangeran. Baiklah. You cakap sudah dari mula. Pakcik. Selamat siang, Puan Ratu Norma. Saya nak jumpa Pak Cik Daud. Penting sangat. Ampun, Puan Ratu dan Encik Azman. Masa ni Pak Cik Daud tengah ada klien dalam bilik kerjanya. Sila Puan Ratu dan Encik Azman tunggu sekejap. Tak boleh kau pandang ni, ha? Lancang betul awak ni dah hela kami untuk masuki bilik Pak Cik Daud. Ampun, Puan Ratu Norma. Saya pastinya faham benar siapa Puan Ratu ni. Apabila Puan Ratu sampai datang kemari, mestinya hal ini penting sangat. Namun, saya ini hanya seorang pegawai. Hanya jalankan perintah sahaja. Jadi saya mohon Puan Ratu Norma sudi tunggu sekejap. Saya dah berkehendak. Tak ada sesiapa yang boleh larang saya. Faham? Rupanya awak baru saya jumpai di sini. Awak ni buru baru dan awak tak faham dengan kepentingan kerajaan. Jom, lekas awaknya. Maafkan saya, Puan Ratu Norma. Saya ni pegawai baru ke office ni. Saya pun bekerja dalam shift ni. Saya nak fahamkan Cik Daud. Cik Daud? Cik Daud? Puan Ratu Norma dan Cik Azman nak masuki bilik kerja masa ni.
Masa permainan kalian nih udah berakhir. Saat nih, saya bisa dah cakep kalau Anda adalah mantan pangeran. Bang, gimana nih bang? Bagas, kalian sembunyi. Kami di meja. Alah sikit. Awak boleh dapatkan siksa jika awak ni berurusan dengan saya. Awak faham? Ampun Puan Ratu Norma. Saya ini sedang dengan siapa saya berurusan. Tunggu sekejap. Cik Daud. Sila Puan Ratu Norma dan Cik Azman masuk ke bilik kerja Cik Daud. Siapa perempuan yang berani halangi jalan saya itu? Kerana dia dah. Cik Daud. Ada hal apa? Kenapa wajah awak macam ni? Tak ada apa-apa lah, Puan Ratu. Saya dalam keadaan sihat walafiat. Silakan duduk. Pakcik Asma, silakan duduk. Puan Ratu, silakan duduk. Tapi pasal apa yang dah buat pelipis awak ni berpeluh keringat macam ni? Kira-kira ada perkara apa kau, Pakcik Puan Ratu tiba-tiba kembali sini lagi? Apa ada penyelesaian yang harus kita bicarakan? Okey. Baiklah. Apabila tak ada yang berlaku pada awak ni, Pakcik Asman ni nak mengambil berkas miliknya yang penting sangat. Permisi. Baik, Puan Ratu. Pakcik Asman, ini berkas untuk Pakcik Asman. Berkas ini milik Pakcik Asman. Sudah saya siapkan beberapa hari yang lalu. Dan ini berkas adalah berkas perkara yang sangat penting. Pangeran Imran dan Ferdi berada di bawah meja kerja saya nih. Mereka boleh ancam saya dengan pisau. Lekas kirim bodyguard. Baiklah, Pakcik Daud. Masa ini saya dah dapatkan balik berkas saya yang tertinggal. Okey. Permisi? Okey, Pakcik. Saya permisi. Sampai jumpa. Sampai jumpa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, tolong jagalah suamiku dan juga Ferdi, ya Allah. Rupanya mudah kali saya bisa ringkus awak. Jom, ikut saya. Lepaskan saya, Bunda. Asman, tengoklah sekejap. Apa yang saya dah dapatkan dalam gedung ni. Asman.